Bang, mana lu? Buru-buru amat lu jalan lu. Sini dulu apa? Temenin gua duduk sini. Buru-buru amat, buru. Sip. Aduh, panas banget. Lu mau kemana, Bang? Buru-buru banget lu, lurus banget udah kayak rel kereta lu. Gue mau ngurusin KTP. KTP lurusin, cewek lurusin. Lah, sombong banget lu. Gua aja lagi usaha ini mau deketin si Lela. Lah, Lela mana? Lela, empoknya si Apoy yang bocahnya tomboy-tomboy begitu tuh, yang jalan blaur banget kalau itu. Blaur. Iya. Aur-auran kalau itu kok. Aur-auran. Mendingan gini aja deh, daripada lu panjang lebar, ya kan, ngomong-ngomong nggak jelas, ngawur-ngawur, mendingan lu kenalin gua cewek. Punya gak lu stok jangan cewek? Stok cewek gua mah banyak, Bang. Lu mau yang kayak gimana? Pokoknya yang Itu apaan, Bang? Gitar. Oh, yang bodinya wah. Jadi mau yang kayak gimana lu? Apa 21 apa 36? Ntar gue bikinin surat tanahnya. Eh, dah. Emangnya gua mau nyari perumahan? Mau cewek, John, cewek. Malu gue nih punya cewek, lu doang enak punya cewek Lah, gua banyak. Cewek gue banyak, tinggal tunjuk. Emangnya lu satu juga kagak gablek. Ya makanya gue lagi nyari. Gue kan minta tolong sama lu, cariin kayak, kenalin kayak gitu. Apa butuh COD-an kita nih? Lah, banyak gua mah kalau mau COD-an. Cewek, bang, bapak, cewek, bang. Cawa cewek, cawa cewek lu. Gara-gara cawa cewek doang gua sampai Cewek emang. Kebalik lu. Mana ceweknya? Wadaw. Samperin kita. Samperin, bang. Wah, ini baru wow namanya. Wow. Ini baru namanya ikan betok lagi melehoy. Apaan tuh, Bang? Montok oi. Neng, mau kemana, Neng? Montok amat. Kayak guru senam. Demplon, Bang. Wow, banget. Ini, Bang, mau nyari alamat. Si Intan namanya. Panggilannya si apa ya? Oi oi gitu deh. Oi, anaknya Intan mana, tomboy. Bang? Intan itu mungkin Intan yang agak-agak Apoy. blaur itu, Apoy. yang jalannya gitu. Kayak cowok buat itu, bocah tomboy, tomboy. Intan Apoy. Iya. Intan Apoy. Nah, itu kayaknya deh. Emang ada keperluan apa, Neng? Ke rumahnya Apoy? Katanya dia lagi nyari instruktur Zumba. Makanya saya kesini nyari alamat Intan tuh si Apoy-Apoy itu. Kayaknya si Apoy lagi pergi dah. Kalau nggak salah ke Bojong Kenyot apa kemana gitu. Oh, dia juga nggak ngomong sama gua. Mendingan, Neng, daripada nungguin Apoy lama, ajarin kita dulu aja Zumba. Nah, bener tuh. Iya, biar kita ntar sambil nungguin dia. Ntar dia datang kan Boleh kita lah jadi- kalau gitu. Daripada kita nunggu lama, kita Zumba aja. Ayo, Bang. Kita Zumba hari ini sambil nungguin si Apoy. Zumba, bro. Bentar, Bang. Oke. Tunggu ya, Bang. Ditunggu. Booty sobresale de un traje. Trajo un panticito pa' que el nene no trabaje. Es que yo me sé lo que ella cree que ya se sabe. Cuenta que no quiere, pero me tiene espionaje. Kalau dua tiga, hati dan pikiran segelambang aromanya asmara yang membangkitkan gairah cinta. Gua banget. Gua ditinggalin. Mana capek banget lagi. Mana gua belum kenalan sama instruktur Zumbanya. Mana montok banget.